Piancilna a lian 38. Judah le Tamar. Tua hun laitakin Judah a sanggamte kiang panin paisukin Adullam mi Hirah min nei mi khat tawh omkhawm hi. Tua lai-ah Judah in Kanaan mi Shua tanu mu hi. Amah in tua nu tenpihin luppih a, tua nu gai-in tapa khat nei a, amah in a min Er a phuak hi. Tua nu gai leuleu in tapa khat nei a, tua nu in a min Onan a phuak hi. Tua nu in tapa khat nei leuleu in a min Shelah a phuak hi. Tua nu in amah tawh Shelah a neih laitakin Khezib ah amah a om hi. Judah in a ta masa Er adingin zi khat la a, tua nu min Tamar ahi hi. Ahi hangin Judah ta masa Er pen Topa muhna ah hoih lo a, Topa in amah that hi. Tua ciangin Judah in Onan kiangah, na sanggampa zi tawh lumkhawm inla, tua nu tungah pasal sanggamte tavuan sem inla, na sanggampa adingin ta nei in, a ci hi. Ahi hangin Onan in tate pen ama a ahih loh ding thei hi. Tua ahi ciangin a sanggampa zi tawh a lupkhop ciangin a sanggampa tungah ta pia kha ding ahih manin a natui leilakah buasak hi. Ama gamtatna. Topa muhna ah lungkimhuai lo a, Topa in amah zong a that hi. Tua ciangin Judah in a monu Tamar tungah, ka tapa Shelah a gol mateng na pa inn ah meigongnu in va om in, a ci hi. Bang hang hiam cihleh a sanggamte mah bangin amah zong si kha ding ci-in lau hi. Tua ahi ciangin Tamar pai-in a pa inn ah a om hi. Tua hun sungin Judah zi Shua tanu si hi. Judah a dah hun a ven ciangin a lawm Hirah tawh Timnah ah ama tumul a mette kiangah paito hi. Na teekpa a tuute mul met dingin Timnah ah paito hi, ci-in Tamar kiangah a kigen ciangin a meigong numei puan suahkhia-in a kituamna silhin a kituam a, Timnah paina lampi gei-a Enaim paina munah na tu hi. Bang hang hiam cihleh Shelah a khangcing khin ahihna amah in thei a, ahi zongin amah tawh kitengsak nai lo hi. Judah in tua nu a muh ciangin amah in a maituam ahih manin numei paktat dingin ngaihsun hi. Lampi gei-a tua nu kiangah amah pai-a, hong pai in, lumkhawm ni, a ci hi. Bang hang hiam cihleh tua nu pen a monu ahih lam thei lo hi. Tua nu in, i lupkhop man dingin kei bang hong pia ding na hi hiam, a ci hi. Amah in dawngin, keelhon panin keelno khat hong puak ning, a ci hi. Tua nu in, nong puak mateng khapna khat nong pia ding hiam, a ci hi. Amah in, bang khapna nang hong pia ding ka hi hiam, a ci hi. Tua nu in dawngin, na min gelhna le na khauhual le na khut sunga om na ciangkhut, a ci hi. Tua ahi ciangin amah in tua nu tungah tuate pia in amah luppih a, amah tawh tua nu a gai hi. Tua ciangin amah dingin paikhia a, a kikhuhna puan suahkhia in meigong numei ahihna puan a silh hi. Numei khut sung panin a khapna a la kik dingin Judah in Adullam mi a lawmpa a ganno tawh a sawl ciangin amah in tua nu mu zo lo hi. Amah in tua laimun mite donga, lamgei Enaim a om numei paktatnu koi-ah om ahi hiam, a ci hi. Amaute in, hih lai-ah numei paktat om ngei lo hi, na ci uh hi. Tua ahi ciangin Judah kiangah amah ciah kik in, amah ka mu kei hi. Tua lai mun mite in, hih lai-ah numei paktat om ngei lo hi, zong hong ci uh hi, a ci hi. Judah in dawngin, eite hong kinuihsan kha ding ahi ciangin, a nate ama adingin kem mai hen. Hih ganno ka puak a, nang in tua nu na muh lohna na thei hi, a ci hi. Tua zawh kha thum ciangin Judah tungah, na monu Tamar paktatin gamta hi. Tua tham loin paktatna tawh naupai hi, ci-in kigen hi. Judah in, amah paikhiatpih un, amah kihaltum hen, a ci hi. Amah a kipaikhiatpih laitakin amah in a teekpa kiangah kamkhak a, hih nate a neipa tawh nau ka nei hi, a ci hi. Tua nu in, ciamteh in, hong thum ing. Mingelhna le khauhual le ciangkhut, hih nate kua a ahi hiam? a ci hi. Tua ciangin Judah in tua nate thei a, ka tapa Shelah tawh gawm lo ka hih ciangin tua numei kei sangin thuman zaw hi, a ci hi. Tua nu tawh amah lumkhawm kik nawn lo hi. Tua nu a suah hun a tun ciangin a naubu sungah nih om hi. Nau suak dingin a nat ciangin khat in a khut dawksak hi. Naudomnu in khausan khat la-in a khut tungah khih a, hih pen hong pai masa ci pah hi. Ahi hangin a khut a dawh tum kik laitakin, en in, a sanggampa hong suakkhia hi. Amah in, nang a dingin a vang nang mahmah in bawltawm, a ci hi. Tua ahi ciangin ama min Perez kiphuak hi. Tua khit ciangin a khut tunga khausan tawh a sanggampa hong suakkhia a, ama min Zerah kiphuak hi.